santan berupa 500 ml santan dari setengah butir kelapa, setengah sendok teh garam, dan satu lembar daun pandan sambil diaduk sampai mendidih. Sisihkan, rebus 150 gram ketan hitam yang sudah dicuci bersih dan direndam selama 1 jam, dan satu lembar daun pandan dalam 3000 ml air sampai empuk, sambil sesekali diaduk. Sementara itu, rebus 100 gram gula merah, 50 gram gula pasir, dan setengah sendok teh garam dalam 250 ml air, sampai gula mencair. Lalu saring, tambahkan larutan gula dalam rebusan ketan. Masak sambil diaduk sampai kental. Sajikan bubur ketan dengan saus santannya.